na plizièr disiplin an in sèl. Bin, sé sa ma èmé dan se spor-la. É du kou, bin, lé vré, kom té pli pti, kom ma komansé, bon, té plis dan lamizman, plis marmay, koi. Mé apré, kan ariv dan ladolésans, bin la, ma komans pran pli o sérié le koté konpétision, tousa. Kom i di, le moring, li na la dans, li na la mizik, li na lakrobasi, mé mi pans, bin, lé zot disiplin la, mé té fine fé in par de moin, an fèt, tousa. Ma di, papa, bin, mi vé fé sa. Mi té koné pa sété apèl moring, dan tan-la, mi di, a 6 an, voilà koi, in, sa pa rod le bout. Ma vi banna fé kas-kou, roulé, fé roulad, fé kout pié, bin, ma la èmé. Ma di, papa, bin, amenn amoin, é mi vé fé sa. Moring, konpétision la, ou na dé kou, ou néna in règleman, ou néna dé jij, ou néna lé kout pié, lé noté, ou néna tout sak i di lèksprésion é tousa dedan. É o nivo spèktak, sé vréman in ti pé plis libèrté. Tout lé kou ke ou pé, ou la poin dan konpétision, mé ou rotrouv ali dan le spèktak. Par égzanp, in kout poin la roulèt, ou trouvra pa li dan in konpétision, mé dan in spèktak, ou pé trouv ali. In kout zenou, ou trouvra pa li dan in konpétision, mé dan in spèktak, ou va trouvé. Kout tèt, lé parèy. Na dé jan i fé moring, banna lé pa la pou rotrouv la konpétision, banna, na dé jan lé komsa, banna lé la par plézir, pou lamizman, la kamaradri, kom mi di azot. Ou pé èt konpétitèr, si ou yèm sa, mé ou pé osi fé moring pou out plézir aou, parske ou yèm sa, ou pran plézir a fé sa. Oui, nou na dé diplom, bin, déza, nou na dé sintir. Nou na, bin, sintir blan, sintir blé é sintir rouz. Donk, sé ke nivo 1, nivo 2, nivo 3. Épi, nou na le monitora ke ou pas avèk la Ligue Moring. Il faut professionnaliser la discipline, comme l'a commencé avec les monitorats, les BAFAT. Clairement, si nou vé ke la discipline i avans, i fo k'in mèt moring, in ansényan, in monitèr, li doi gingn viv de sa. Nou vé propazé, nou vé fané, nou vé fann le moring, parske nou koné, nou, pratikan, ke le moring i aport anou bokou. Bin, moring la aport amoin, promièrman, la stabilité, fizikman, la manièr koz èk demoun dan shomin, le rèspé, li aport aou kiltir. Bin, le moring, kosa la aport amoin, bin, déza, dévlopman pèrsonèl. Tout sak mi lé zordi, mi pans ke, voilà, le moring na in gran par dedan, an fèt. Mon manièr èt èk demoun, mon manièr kozé. Sé in fièrté, sé koi ? Sé ke nou la, bin, nou pratik in spor ke nout bann zansèt la pratiké. I aport anou in konésans de nou mèm, de nout listoir, de nout lang. I aport anou énorméman de shoz. É kan ou koné sa, bin, si ou lé pa in moun égoïs, kosa ou sa fé ? Bin, ou fé donn lézot, ou. Isi, dan le moring, la lang ofisièl, sé le kréol. Nou aprann le marmay a èt fièr de sa lang, fièr de son kiltir, fièr de son istoir é fièr de li mèm. Pou ke demin, dan la sosiété, li soi pa in moun kapon, mé li lé in gèrié. Ou in gèrièr, si sé in demwazèl. Moring, fo sa étidié, fo sa rodé poukosa la été fé, poukoi té fé sa avan, dan kèl but. Forséman, an 2014, mi pans k'i fo dé zouti d'édikasion pou la zénès élèv. É le moring, i fé parti dé zouti d'édikasion. Kan nou sava dan lé zékol, nou mont, bin, aprann banna sé koi le moring, bin, ousa i sort, bin, listoir. Sak ou di banna, banna i pran pou zot é i toush azot in bout, parske, bin, lékol la poin profésèr ki aprann azot sa vréman. Donk, kan nou, nou vien, bin, bin, lé inprésioné par sak La Rényon, bin, nou lavé dopi avan. Donk, le moring la été éfasé pandan pré de 1960 ziska 1990, donk i fé apépré 30 an, ou la u in blan. Donk sa, sé a larivé de la départmantalizasion avèk va dir, le fénomèn de fransizasion. Gramoun té di anou, bin oui, bin, nou té dans moring, mé kan nou la vi nout kamarad ariv avèk in blouzon an kuir, bin, nou osi, nou té vé nout blouzon an kuir pou alé dragé dan lé bar. Donk nou la larg le moring. Nou pa la pou jij azot, in, mé sé sak la di anou. Mé atravèr le moring, bin, ou koné kosa bann vié moun lavé avan, koman banna té viv, sété koi zot lanbision, sété koi zot but. Bin, pou zot, sété trouv in libèrté, trouv in shomin la limièr. Sété pouvoir di domin matin, té, mi éspèr ke mon bann zanfan, in zour, wa, sera debout, va gingn, sera kapab trouv in voi par zot mèm, sera débrouyar, na pa bezoin kont si pèrsone. Mé sé anou mintnan de gard sa é de pa lès anou marsh si nout pié. É pou sa, nou na le moring. É par sa, nou va fé mont azot ke nou lé kapab osi de fèr dé shoz. Bann gramoun la kozé, la, moin la parti rodé, la di anou, sété le sèl aktivité ke navé isi. Navé poin football, navé poin rugby, navé poin sesi, navé poin sela, navé poin tennis, navé poin surf. Navé le moring. Mèm si nou lé dan la mondializasion, la modèrnité, sé de pèrpétié kan mèm le savoir é lé zaki dé zansien. É de mèt sa a lord di zour, modèrniz ali. Sé sa nout volonté a Batay Kok, nou. Sété le promié klub su La Rényon, lékol Batay Kok. Bin, le Batay Kok, sé par rapor le rituèl o débu, avan shak konba. Sé ou domann la fors o zansèt, an fèt. Ou frot la min atèr, ou frot la pousièr su out kor, sé pou dir, oh, bin voilà, la, sa va batay, la, sa va donn anou, èd anou dan le ron. Le klub, sé konm in zanfan pou nou. Si nou la vi nèt, nou la vi le klub grandir, kan domoun i di Batay Kok, oubien ke se soi in klub de La Rényon, bin, i di moring. Bin, ou sava su internet, ou tap moring, ou trouv bonpé de shoz. Nou, nou fé dé reprézantasion partou su La Rényon. Bin, le moring, lé koni kan mèm, in. Sof ke, bin, i fodré pétèt, nou mèm, pétèt, nou sava vèr lé jan, pétèt, pou ésplik azot in pé mié, aprofondi in pé plis le moring. 12, 13 an, mi té donn dé kour avèk Erno, mé banna té la, sété nout garanti, an fin de kont, in. Té èd anou, té ésplik anou. Donk, dopi laz de 13 an, mi donn kour. Kan nou di Batay Kok, fo pa oublié, néna Kan Vilèl dèrièr. Parske le moring a Vilèl la démar osi par Kan Vilèl. Kan Vilèl, sé le kan isi, ousa néna tout domoun dan Vilèl. Sété in asosiasion ki té èd bann jenn a avansé. É par se bié-la, le moring la komansé osi. Bin voilà, mé zordi, moin lé plis la pou, sétadir promouvoir le moring, sétadir instruir plis, bin, lé jenn, le bann pli jenn ke moin. Mi éspèr ke, bin, le moring va kontinié ankor lontan, ke mi sra ankor la, bin, pou lontan. Ah, na bonpé de jenn la port sa anlèr. Zordi, rogard koman la ni in gran spor. É mi éspèr ke in zour, nora bonpé plis ke 200 lisansié. Si nou ariv dan lé 10 000, 5 000, 8 000, nou lé kontan. Donk, mi éspèr li va évolié dan se sans-la.